Bismilláhir Rohmánir Rohím. Arkan Rohingya Television News Channelor torfóttun dec bidecót asóde Rohingya bái boin beggúnoré cúkuriya. Aziya mongolbar, 21 tarík, 10 mac, 2025-or hóboror surhí. Bormar Arkan State-or bútore Buthidaung cóoror Hoiyasúri hoóde zaga yíanot edde endilla aró oinno oinno zaga ókkolot mazé Rohingya ókkolore Mog bagir torfóttu gór bandi dedde yíanor hóbor. ARSA-r lidar Abu Ammar Jununire Mog bagir dalal ókkolor torfóttu propaganda edde ar becá-becí galagali ókkol gorí aiyédde íinor ekcon loiyóre zaibolla bóli aros goijjé dé yíanor hóbor. Bangladecór BNP-r furan Prime Minister Begom Khaleda Ziyar biyaram gom óiye dé edde endilla búthot tíyaibar toiyari lodde yíanor hóbor. Falestain edde Israel e duní decór torfóttu arekbar fózzat ókkol bari aiyédde yíanor hóbor. Onoráre hoiyí dé iínor babote aró kessú buzái hoiyóm bóli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bormar Arkan State-or bútore Buthidaung cóoror Hoiyasúri hoóde fara yíanor elakat mazé goto 2024-or hálotot mazé Mog bagi e terrorist ókkole fara ókkolot hámela goijjé dé íbat mazé 600-or uore foijjonto manúic mora háiye dé yíanoré duniyair torfóttu riport gorí ailé yó mamela yíanoré Mogor torfóttu maijjé dé noói bóli hoói inkar goríyoré military kaunsilor dhái ókkolor lac bóli hoói endilla sábut dilé yó Hoiyasúri hoóde fara yíanor elakat mazé manúic mari félai baade bad baki asé dé endilla manúic ókkoloré Mog bagir torfóttu 90-anor uore foijjonto gór ókkol bañdí diyé bóli yó Buthidaung cóoror bútottu ekzon Rohingyaye Arkan Rohingya Television News TV-t mazé riport goijjé dé yíanor fúañtiyane aró endilla ehónor thaimot mazé Rohingya ókkoloré gór ókkol bañdí dilé yó becá-becí ferecanir hálotot mazé asé dé yíanor fúañtiyane aró endilla oinno oinno zaga ókkolot mazé zaiyóre basi asé dé endilla Rohingya ókkoloré yó wafes nizor nizor górot mazé loi zaibar kucíc gorí zaibou bóli hoiyé dé yíano zana giyé. Yían óiye dé Arkan State-or riport. Bormar Arkan State-or bútore Rohingyar torfóttu hátiyar dóijje dé dhái ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army-ye 2016 salot lóti cúru goríyoré nizor koumoré zalem Mog bagi edde zalem military kaunsilor torfóttu zulum ottesar ókkol goijjé dé íinor bodola loiyóre zaibolla bóli Rohingyar torfóttu hátiyar dóijje dé dháiye Arkan State-or bútore zalem Mog bagir loiyóre dinottú dine larái ar mukabela ókkol gorí aiyédde yíanor fúañtiyane aró endilla ehónor thaimot mazé Arkan State-or bútore Mondho ar Buthidaung elakat mazé ARSA loiyóre zalem Mog bagi loiyóre becá-becí larái ar fait ókkol soledde yíano zana giyé. Aró endilla Arkan State-or bútore asé dé naettefaki Rohingya manúic ókkolor torfóttu social mediat mazé ARSA-r uldha edde Rohingya zatire edde ar Rohingyar lidar Abu Ammar Jununire endilla zalem Mog bagir dalali gorédde endilla kessú dalal ókkolor torfóttu becá-becí galagali ókkol gorí aiyédde yíanor ekcon edde ar hámica ARSA-r torfóttu Háfez Yasinor ekcon loiyóre zaibolla bóli endilla Ukota Nur Alomoré dóri zaibólla bóli endilla Rohingya ókkolor torfóttu aros gorí aiyé dé yíano zana giyé. Yián óiye dé Arkan State or report. Bangladecór BNP r furan Prime Minister Begom Khaleda Ziar gar aramiyot edde cánti ói aiyé dé óito gile moómikká 2026 or February macót mazé Bangladecór bútore Prime Minister or bót gorí zaibou dé íbat mazé tíyaiyóre mukabela gorí zaibar asé bóli yó BNP r Secretary General Mastor Fokhrul Islam Alomgir loiyóre BNP r Senior Secretary General Mastor Wasfi hoóde íbar torfóttu aziya elan goijjé dé yíanoré Bangladec Jomuna TV r report mutabek zana giyé. Aró endilla ehónor thaimot mazé Begom Khaleda Ziar gar aramiyot dinottú dine gom ói aiyé dé yíanor hálot loiyóre sármottú aiyé dé thaimot mazé bót gorí zaibou dé íbat tíyaibólla bóli toiyari loi zaibou bóli hoiyé dé yíanor fúañtiyene aró endilla decóitta pablik ókkole BNP Bangladesh National Party re bót dede óito gile moómikká decór bútore decóitta ókkolor uore cánti edde decóre torki gorí zaibou bóli yó BNP r Secretary General Mastor Fokhrul Islam Alomgiror torfóttu aziya elan goijjé dé yíano zana giyé. Yián óiye dé BNP Bangladesh National Party r report. Falestinor Gazar mamalaré giyói dé thaimot mazé Amerikar President Donald Trump loi Turkir President Erdogan loi Pakistanor Prime Minister edde aró oinno oinno dec ókkolor torfóttu miting goríyoré Israel edde Hamas e duní torfóttu soledde larái ar fozzat íinoré tarár torfóttu fáisala gorí dilé yó ehónor thaimot mazé zalem Israelor military ókkolor torfóttu goto haliya arekbar hámela goríyoré Falestinor Gazat mazé bekanuni endilla Falestini manúic ókkol cóhid gorí félaiyé dé yíanor zoriya Israelor torfóttu duniyair kanunoré endilla no manedde yíanor fúañtiyene aró endilla Hamasor torfóttu Israeloré dinottú dine fait gorí aiyé dé yíanor zoriya Falestinot mazé arekbar larái ar fozzat ókkol cúru óiye dé yíanor zoriya Gazar pablik manúic ókkol hár thaimot mazé becá-becí sintar hálotot edde ar becá-becí endilla ferecanir hálotot mazé asé dé yíano Al Jazeerar report mutabek zana giyé. Yián óiye dé Falestin Gazar report. Hóbor sóiya fúnoiya, like, comment, share goróiya, onorá biyággulóre Arkan Rohingya Television News channelor torfóttun cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.